bawaan Honda enak juga. Honda Brio RS CVT Matic tahun 2024, baru pakai 3 bulan, BPKB baru keluar bosku. Soundnya enak banget. BPKB baru keluar, langsung kita jual aja. Karpet premium dari Royal Mart, terus sudah full coating, detailing luar dalam, eksterior interior, dan di coating 3 layer bos. Jadi kalian sudah ya nggak takut baret-baret lah ya, karena sudah coating premium nih. Jadi yang minat langsung aja japri, best seller, best produk lah ini, nggak ada minus lah, lo cari aja minusnya. Benar-benar seri tertinggi dari Brio RS CVT Matic 2024, baru 3 bulan, BPKB aja baru keluar bos. Jadi yang minat langsung aja chat admin ya, langsung chat, harga bisa dinego di tempat, boleh. Monggo. Barang bagus, dijamin lihat pasti suka bos. Daripada beli baru kan, bonusnya udah banyak nih. Ya, karpet premium dari Royal Mart tuh, udah pakai karpet tuh. Joknya juga udah keren. Ini udah filmnya menggunakan Vicul. Jadi dari dalam clear banget, dari luar nggak begitu terlihat. Ya tapi bawaan standar lah ya. Dia udah pakai Wincos bukan Vicul, sorry. Pakainya Wincos begitu bos. Jadi kalian bisa langsung japri aja admin. Minat langsung nego bos. Kilometer rendah banget ya, baru 2000-an.